Kurwase constituency eyo ya Kitutu Chache South twikirane constituency ya Nyaribari Chache ase ekenyoro kiarianya mwamwase abamenyi ba ekenyoro ekyo banyarako bakoboka emambya rero na kumosagana omukagerwa oyomo bubuibi ase ekenyoro ekyo boigo na kumunganya korengana na kirori n'abamenyi bensemeyo nigo batabire omusacha uyu nyareko bakoba omukagerwa bubuibi ase myake menge nyareko bagego etanigo anyareko bagakugendereria echimbwe chichyo buibi ase boiganyara ko bagotoka nebinto ebinge byo buibi nigo batebire omusacho yenyareko bagakubaibera chingoko naboigo ebinto bya nyombo moliki oito Julie Kerubo nanyarako bawikirana sensemo eyo yali anyamwamu na gutwariganeria orobotiro kubwatia Kinyoro bare nyamwamu mbirero bare kubwatikana no buibi obu bwabeire bokubucha ensemeyo abantu bakwiberwa ebinto bya nyomba Maiga yebikore byo gwichura nigo abanyakinyoro abo babire bagochanga kibesa ero kumubwata oyo kubaibera ase egitambukire kyo nigo rero oyo kagire ko bomwibi atokane kibesa cyasirete ase bamutuka na kumonyora nebinto bya obwibi ali tukuri alegeria Monday tokata bigukibesa cyebiru akera twachaga tokata ngendo tokokora itokoriye njira tokubwata omwibi tokata togochanga kibesa tolete tonyora omwibi akane getoke ndo basa kungacha omonto ase ngencha amang'ana amange ngokwanware ng'a omomuro oyo minto naye tole nere ga ngo togenda ari nando chigokora ebinto binde tokateba ntokobwati mang'ana y'abantu ndu tweka tokateba tokwerorera ekene kyo monene Nyasaye ngokora ari ebinto biaye tokagendera gochanga chibesa muna togendera togochanga chibesa tokateba liba togochanga chibesa toraira stokoira igatoche maroko bantu saba marieta y'abantu bari baringeri tukerioga egera toerese runga abantu abambara bibarenge lituko ligo kirera to babekensa batoerese nganga kichibesa chigo sira barengororo muna Nyasaye agenda tokole bikone biaya elimaro ko batorwetega tokalika marieta tokata mami ngo chatora bumona mami na krwesi mino yo minto stokora bera onde binga chibesa chiri chatokire amu oboibi bwato chandire chituka cyabu niru chibesa cyachire chingoko chitibi ekenyoro gyaito moteba ego seyaya nigo monto yo aika gusamba ebinto binde buna chitibi ase abanyakinyoro batagete anganye kurwensemeyo eryo batware omorembe mungwano yo nabakora ebinto binge munde bibyo busari lakini mune stage chairman na chungusire pigipigi narore nga ibati ndiyo igo eyo ekorokinga ebinto bingo bikorare botuko mugasobe kalibati so nanye bogwiri nanyirire nari create statement ka kwesokia egeretore na kitoko bwatia mangana iga umugambi ito ntwa mwake nakirwe simi omutuleti nacha kurumambi twaganyira mugambi tararokana ingo sabaiga inki abantu bali nyamwamo mugambi atalkoleta chibara sase ngenza mangana ayo neigure nali bota tugure amangana yetibi ya nyambati yomongina Paulina agatabwe tibi ino momuro yo bwata takaira omomuro yo umugambi akamanya ko bwata gatebi gutachete ko imuki kende gyonse bakabona iga twaganyire umugambi kurumambi toramara bakasai inse nali ko buri abantu bali nyamwamo abantu bali nyamuna kimongo taposi ako gendra kobera akosakogera nani ningo sawa abantu bali nyamwamuga abantu baito obe nobo toeraru onde tasali gento kiaye ache abo kuri mtu bya ngora agende ndobasa ko itara manyinga ingo sawa abantu baminto ngakimotagete agende pi sito ko yalero akoiba tiasirange sansa musiko kwa chinyora Asayo nigo abanyakinyoro basaba umugambi kubakonya soko barangereria kibarasa eryo banyare gukwana emechando yabo boigo oborendi bwisaine kubegwa Monday tokaigo mwana minto bwate duka oibeirwe eduka ya chibesa twabwatiri gocha kanyango iberu tore chingoko chitibi ekabona mambi oyibamenyete nere oreki ateka kyayo korokupwasi ochibesa otokanero chibwate toibeirwe kenyoreke bagento na kenyoro ketutabwati obogambi borobu into bwati 100% ingegente ke kiabeire omongina bonna na iberwa nore barasaya nyakoba omwana yo na iberwa ni Monday barasaya nyakoba abasigari baito tiga bakechi patrol abasigari baraire mbali waka patrol so nakiga kogera obuibi bwa mentakanira ase kenyoro kigaito yonare gosabaiga kamuranja abasigari baito be station tema mu akechi patrol botuko tiga korara Ingoripotera NTV Andizi Ncho Julie Kerubo